Bastın mı? Yavaş inşallah, yavaş yavaş inşallah. Allah'a emanet. Allah senden razı olsun. Ben seni sordum dediler ama memlekete git. Toplumu. Heh, te boş gel. Ah, دست جوان به خیر خوده. Sağ olasın. Şöyle Ziyab inşallah. Haydi arka dön bırak. Ziyab inşallah. Yemen'in davayı Acayip abi yüzü. Hastanemiz. Acayip da yüzü. Acayip de bir mübarek. Çok baş. Ya Rabbi. Başarılı. Seferim geçmiş olsun. Allah şifa versin inşallah. Hadi gönderecektim. Hadi hadi. Hoş geldin.